tamurt, deg-m ur d-iggra usirem. Ɛemmdeɣ ad iyi-yečč lḥut, wala i temɛict n ddel. A yemma, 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 nefka-yawen ṣṣeḥra. Fekt-aɣ cwiṭ si lebḥer. A yemma, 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 ma yella ur d-uɣaleɣ ara, ttxil-m fell-i ṣṣber. Akal Imaziɣen, akal n Yugurten, akal n Masensen, walit amek i s-txedmem, axaṭer-nni mačči d agla-nwen! Kan ukan ad tettneḥcamem, ttizwiɣen wudmawen-nwen, ad kenwi aɣ-izwiren ɣer trewla. Tamurt i ṭṭlam ad tt-teffɣem, afejgu ad trekbem, tamuɣli ɣer deffir ala! Ha! Seg wayen akk i tugrem, tugim ad tqenɛem, ad tqeḍɛem ula d ṣṣeḥra. Txedɛem fell-as wid yemmuten, tura ala kenwi i ijuhden, txuṣṣem ad teddum deg la liste n ccuhada. Ad tegrem tamurt ddaw teɣruḍt-nwen, yestuzlem, ad terrem d taḍsa gar leǧnas merra. Pourquoi? Win d-ineṭqen ad t-belɛen, ma iɛawed inṭeq-d ad t-ḥebsen, akken argaz ur d-ittenkar ara. Terram agdud d axemmas-nwen. Xemsa xemsa alamma temmutem, akken ad ɣ-d-tḥekmem seg uẓekka. Ata! Meɛna toujours nekkni i tt-ittaɣen, d tisiswa n tyemmatin-nneɣ i ijerḥen, tamurt-agi d agla-nwen, a nekkni aql-aɣ ad tt-nekka! I lemmer tesɛim ulawen, tettḥussum s tasa ijerḥen, yak tesɛam dderya, ya lukan nekk d yiwen n mmi-twen, ffɣeɣ-d deg uxxam ǧǧiɣ-ken, rekbeɣ-d di tlukt am ta, wissen yessi amek ara teslem, yewweḍ neɣ seg wid yemmuten, neɣ ma d akken ur d-iban ara. Ad ggalleɣ, ad ggalleɣ, ad ggalleɣ ad tjehlem, ad tawḍem ma ad tregmem wid t-issawḍen ɣer waya. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, kunwi d ṛṛuḥ, nekkni wissen. Ahat, ahat nekkni d idɣaɣen tewwi-yaɣ-d lḥemla ɣer tmurt-a. Lukan d tamurt i yeddren ɣef ifadden, yak nekk d mmi-twen, ad arraw-nwen akk wida. Ay ma d tamurt imesbaṭliyen. Wellah, ya wellah, ya ḥeqq Rebbi, je te jure, ma tesɛam ulawen, nmutu wa teḥyaw ɛliha. Yessusuf-aɣ-d lebḥer am iselman. Leǧnas akk nɣaḍ-iten. Kunwi ad tettheggim i lɛuhda lxamisa. Tamurt teggulem fell-as, ad tessawḍem-tt ɣer leflas. D acu mazal ad tkemmlem ɛni? Ha? Teččam aksum yeggra-d yiɣes, tettnaɣem fell-as, yeɛni lbenna n yiɣes i tettili. Ad telɛabem s la jeunesse. Di lakul, iḍegger temẓi-ines. Ad d-yeffeɣ akken lḥiḍ akken ad yekkali. Tiggura merra ɣelqent-d fell-as. Ad yettnaɣ ɣef lḥeqq-ines, amek ara t-id-yawi? Kunwi tḥercem tfaqem-as? Mi iruḥ ad d-yekker s lefmas, ad d-terrem ɣer tguni. Ad tinvestiyem di leḥbas, lfutbol tbazim fell-as. Ad tettektirem di les cabarets. Kif arrac, kif tullas. Ɣerqen di lkif d lkas. D lway way, d lhay hay, d lmay may. Ayyaw hadi, nna ayyaw hadi, tameɣra n ḥbibi. Aw! Asmi ara d-yaki yiggwas, ad yaf tenneḥca-yas, d lḥebs neɣ ad yeswisidi. D aya. Mi walaɣ gma meqqran, ugadeɣ taggara-w. Ayuu! Amek i ṣeɛben wussan! Ẓriɣ, ẓriɣ ataya nnuba-w. Iwali-wa a uma ncetki, anda i nerra d kunwi, iban lḥeqq ur nesɛi wara, iṭebbeq lqanun, iban! Anda yella umkan lɛali, yal bnu lgratte-ciel ad iɛelli, ad naf teẓẓam lḥebs dinna. Annaɣ gar les extraterrestres i nesɛa imenɣi, ad nwet ahat ar igenni, di tlemmast n temdint ad tafeḍ lkazirna. Ad tettɛassam meskin deg lemẓi. Ma ad iɣleq abrid neɣ la mairie, ad tṭebbqem fell-as lmadda! Deg wasmi ur wen-d-cfiɣ ara ass-agi, leɛmer tezɛifem am tikkelt-agi, i lberlaman terram-as akadna. Eh, la jeunesse meskint, nnefs atan deg l'étranger, nnefs yeswisidi, nnefs ur yesɛi wara l'avenir am nekki, ma d wayeḍ yedderwec neɣ di lḥebs yerka. Aṭbib, ccix yegribi, cclexm ula d les rappels. Yak zeɛma d nutni tufam deg ccedda, neɣ ala? Yak Lezzayer uzekka d nekkni, atan tfukkem-aɣ ayenni. Anda-tent laǧyal ṣṣaɛida? Ameɛna meskin-agi d azzayri, kul ma d-yecetki, ad as-qqaren d l'ayadi lxariǧiya. Ya ad ruḥeɣ ad kem-ǧǧeɣ a tamurt, deg-m ur d-iggri usirem. Ɛemmdeɣ ad iyi-yečč lḥut, wala i temɛict n medden. A yemma, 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 nefka-yawen ṣṣeḥra. Fekt-aɣ cwiṭ si lebḥer. A yemma, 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 ma yella ur d-uɣaleɣ ara, ya ttxil-m fell-i la ṣṣber. Ma tḥeṛmem-aɣ ula di tayri, kerheɣ wa d-yedren leḥmala. Ɣas je t'aime-iɣ-tt d je t'aime-iyi, imi ulac les moyens. Nekk ttṛaǧuɣ deg-s, netta tettṛaǧu deg-i. Leɛmer ittfaka am zlabiya. Ur nesɛi wara axxam i nezdiɣ, awer naweḍ ɣer tmeɣra. Ulac axeddim d wedrim i les couches d uyefki. Ayɣer ad nɣur dderya? Yif-itt meqqar ad kemmleɣ weḥd-i. Nettat 40 ur tezwiǧ ara. Burren ilemẓiyen irkulli. Anda-tent laǧyal ṣṣaɛida? Yak d nneṣf ddin zzwaǧ-agi. Akka i d-tenna ccariɛa. Aseddut-aɣ-t-id ihi, di l'ANSEJ neɣ di l'ONDI, neɣ zewǧet kan ftut kunwi. Meqqar aɣ-tḥekmem i lebda. Voilà. Ḥader kan ad aɣ-tḍelmem. Ad s-tinim mačči akka i nessen lewhama. Zik ttweṣṣin ɣer wayen yelhan, tura ttawin arrac ɣer lḥerraga. Ula d nekkni nesḥassef gar-awen. Neẓra mačči d tifrat. Yak teqqarem nekkni d lemri-nwen. Tmuqlem-d ɣur-neɣ, iban-awen-d waya i wid yesruɣuyen deg iman-nsen. Yak mačči d nekkni i s-d-ittaǧǧwen l'essence deg lpumpa. Balak! Attention! Ḥader ad s-id-rennum. Yak ur nekki wara deg lmut n Ɛiyac akked Ɛica. D ayen i ken-yerḥan i d aɣ-yerḥan. As yiwen uɛekkaz i nečča tiyita. Ih, uqbel ad aɣ-sḍelmem, sḍelmet wid i ten-yessawḍen ɣer waya. Ulamma tewwet-d lehwa, ur s-nezmir ara, ad tawin-aɣ isaffen. Ṛebbi ma yefka-d nneɛma, kunwi ad s-terrem d nniqma, ay imakaren! Apruji n 500, ad txemmem s 100, wiyaḍ ar leǧwab-nwen! Bandi! Asenfar ad tezwel tezlezla, ad terkeb tawla, neẓra ur yesɛi ara lsas-nwen. Neẓra ur tesɛim ara ṛṛeḥma. Ya lukan ad nenger merra. Ur tesɛim wara ken-iɣaḍen. Ur teẓrim ma nelluẓ neɣ neṛwa, ma nelsa neɣ neɛra, mi newweḍ 20, ɣer l'armée i ɣ-tessiwlem. Akken ad tɛicem di lehna, arraw-nwen di l'étranger, ad sen-tettaɣem les villas, nekkni ad nettɛassa fell-awen. Eh oui, tesɛam lḥeqq. Akka deg wasmi d-necfa, tettum-aɣ i lebda, deg lbuṭ kan i ɣ-tettmektayem. Yak d lmalayek nekkini. Ala d Ṛebbi ur yettḥasab ara. Ass-a uriɣ-d gar wigi. Walit, walit amek i d ay-teḍra. Aya bismillah, ad nezwir deg lmaydan ṣṣeḥḥi. Asbiṭarat-nneɣ d tiɛecwatin, imi nitni sɛan anda i ttdawin. Ad nuɣal ar lmaydan ṣṣinaɛi. La matière première ur tt-nesɛi wara, imi nesɛa les usines. Sebḥan Allah! Ad nuɣal ar lmaydan lfilaḥi. Akal merra yebna, aman ulac, imi aql-aɣ nettraǧu ncallah tedɛim. Ad nuɣal ar lmaydan ttaqafi. Ceḍḥet, neggzet, ǧellbet, meǧǧdet, seḍset, ketbet. Mais ha la liberté d'expression a tisamin. Ad nuɣal ar lmaydan rriyaḍi. One, two, three, on bat l'Algérie. 300 millions aux joueurs, mais l'équipe nationale d importé, i tt-yettimportin. Ad nuɣal ar lmaydan n tterbiya u ttaɛlim lɛali. A Rebbi ma yella deg-s wayen lɛali, akken ad sselmden igerdan-nneɣ ad issinen tutlayin, sselmaden-ten amek ara ssirden lmeytin. Allahu akbar! Ya naɣ Rebbi! Ad nuɣal ar lmaydan liqtiṣadi, la base. Win yesɛan idrimen, ttagin-as ad yinvisti. Ma d win ur nesɛi wara, reṭṭlen-as akken ad yinvisti. I wagi mu qqaren l'écono, no, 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 amin. Ad nuɣal ar lmaydan ssiyasi. Tagi d tamurt-nneɣ. Akk leḥzab i nesɛa d leḥzab lmuwalat. Ulac leḥzab lmuɛaraḍat. D'ailleurs, même ddestur rnan-as ɛamin, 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 ɛamin. Ya ad ruḥeɣ ad kem-ǧǧeɣ a tamurt, deg-m ur d-iggri usirem. Ɛemmdeɣ ad iyi-yečč lḥut, wala i temɛict n ddel. A yemma, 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 nefka-yawen ṣṣeḥra. Fket-aɣ cwiṭ si lebḥer. A yemma, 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 ma yella ur d-uɣaleɣ ara, ttxil-m fell-i ṣṣber. Nunfant-d tkartiwin uttekki. Nnuḍ seg la Kabylie akk ittekki. Tikartiwin n ckama. Ad yettɛassa deg gma-s acu ara d-yini. Ad sent-yawi deg igenni. Ad asent-issiweḍ kan akken yeḥma. Llan deg likulat, llan deg leqhawi, llan deg tejmuyaɛ, llan ula daxel lbisi. Kullec ad sen-yaweḍ s lbawta. Nwiɣ, nwiɣ ala deg lgira-nni i yella uḥerki. A ziɣen ay atmaten ula d tura. Agdud, agdud ikcem-it lxuf yeṭṭili. Ddel, lɛar, lbaṭel, gar iḍarren-is i yettcali. Meɛna, ma tiddali lhedra, nsusem awen almi d ass-agi. Nenna-yas ahat nekkni ndirunji, ha-tent-aya les résultats. Ma d agla ad tesɛuḍ le grade yessi, in-as Ɛaṭef iferrec-iyi, ha yekkat-d ula deg ddula. Ur sɛiɣ acikur deffir-i, ur ttagadeɣ ar zdat-i, mi ẓriɣ aɛerqub-iw yeṣfa. Cekkem, cekkem, ay acekkem n grand état. Cekkem, cekkem, ma tleḥqeḍ ar cawerma. Ay Arezqi, teḥmiḍ di teɛcuct-ik. D ayen ɛni tensa lḥess-ik, ha? Ɛni tettuḍ imi ɣ-tettakeḍ les ordres akked leqwanen? Cfiɣ. Ih, bien sûr cfiɣ. Cfiɣ imi ɣ-tettkellixeḍ s yiles-ik. Tessamenḍeḍ-aɣ s lehdur-ik, ad tettdemmireḍ arrac akken ad mmten. Neɣ tura yeɛya lfilm-ik? Ur k-yeḥwaǧ ara sidi-k. Abuk lblat imelyaren! Neɣ tugadeḍ f yiman-ik? Ad teǧǧeḍ tameṭṭut-ik d warraw-ik akked wayen i d ak-d-kesben? Ma d ṣṣeḥ d aqbayli ḥmun idammen-ik, ayen akka yeggugem imi-k deg lbaṭel am Maysaren, neɣ alamma tefra ad d-iban ṣṣut-ik? Ad tcuddeḍ takustimt-ik, ad testreḥmeḍ ɣef wid yemmuten, friɣ i tsertit-ik. Ad inɛel Ṛebbi akabar-ik, ad mlileɣ tteswira-k, ad sefḍeɣ ɣur-s ixenzizen. Taqsiṭ n ǧḥaǧ taqsiṭ-ik, ad imneɛ Ṛebbi axxam-ik, asmi ara d-aweḍ ɣur-k, akken ad tsemḥeḍ deg-neɣ, ara tsemḥeḍ deg-sen. D anebdu atni yili star, widak yettɛicin di l'étranger. Ad d-iɛelleq ɣef tayet-is agiṭar. Allez, allez, attaque asurdi. Mazal i d-yettrus di lmaṭar. Ad yenṭeg ar l'ENTV. Tidet di tmurt-is ur tt-id-yeqqar. Ad tt-yerr i ccḍeḥ d uɣenni. Ay yettu di tmurt-is yenṭer. Ay yettu amek i yella iḍelli. Ay yettu uqbel yettwaḥqer. Wi t-iḥeqren, ad d nekkni neɣ d nutni. Ad yettaḍsa ddaw uɣesmar. Ad yeṭṭalay ɣer ssyad-is. I wakken ad s-d-fken agalas umelyar. I wakken ad ixdem la tournée ṭul unebdu d aẓerẓer. Ad yuɣal ad izger lebḥer ar tmurt lberrani. Mi yeččur acekkar, wellah ma tuqeɛ-as ma nenṭer, wala ma tuqeɛ-as deg uqbayli. I neẓra mazal ad nẓer. Nnif, nnif iclex-it usurdi. Nnif iclex-it usurdi. Nnif iclex-it usurdi. Mi d lɛali s tmurt-nneɣ, ayɣer ad trewlem ar tmurt lberrani? Qqimet kan dagi. Wellah ma ḍemɛeɣ ad sɛuɣ izerfan, anda ulac izerfan n umdan, di tmurt yeččan arraw-is. I umezruy-nneɣ, i umezruy-nneɣ ma tecfam, lbaṭel iɛeddan, i tmeṭṭut ma tǧuhed gar watmaten-is. Iḍelli kan nessufeɣ-iten, ass-a neṭṭafar-iten, tḥettem-as i lefḥel aɛdaw-is. Am tin izewǧen, am tin yebran, ass-a i wakken ad texdem, ilaq ad tesbel nnif-is. Am tmeṭṭut deg uxxam, am tin yeɣran, teǧǧel neɣ tuḍen, ma tenfes teǧǧam-tt. Ah, d tafunast axir-is, ah! Icḥal n tyemmatin, icḥal n tyemmatin i tesseqlalḥem, ma yemneɛ mmi-s deg ubrid ur s-tukirem. Ad yimɣur, ad yimɣur, ad t-id-iḍegger lebḥer ar cceṭ-is. Yak zeɛma kunwi d imselmen, s lislam i tḥekmem. Yak lǧennet attan sdaw uḍar-is. Walit, walit, walit s anda i tessawḍem. Seg wakken ar tḥeqrem, di teflukt, di teflukt teṭṭfem mmi-s, mmi-s deg iɣil-is. Semmeḥ-iyi ttxil-m a yemma, mi d-sɛiɣ gliɣ yes-m, ufiɣ-kem-id azref ur tesɛiḍ ara. Ṭixer ɛad nekk d mmi-inem. Ma d agla n ṣṣubiɣ mmuteɣ, nṭelt-iyi daxel urugaṛ. Akken tariḥt ad tqebbar, yiwen ur d-irezzu fell-i. Ur d ay-xeddmet aẓekka-w s ufexxar, ur d ay-teẓẓuẓ lwerd d lɛembar. Leɛnaya Rebbi ttut-iyi. Ur sɛuɣ amẓuyar, wala ad sut lpuvwar, neɣ ahat sut la tili. Tajmilt ad ay-terrem tqebbar, uma sriɣ bu giṭar, f uẓekka-w ad d-ittawi tuɣac n tayri. Neɣ anda yella kra umelɛar, deg wass ufekkar, ɣef uẓekka-w ad ittdragi. Neɣ anda yella kra ukabar, ɣef uẓekka-w ad ittpolititititiki, ad ihedder akken lmuvmu ad t-irikipiri. Ur yettuɣal uxxam-iw am lkesbar, akken ad mxaṭaren fell-as ttejjar, akken ad t-rren d lmizi. Ǧǧet-iyi kan daxel urugaṛ, meqqar lɛar-iw yeṣṣar, ur yak ur sɛiɣ d acu-yi. Ad ruḥeɣ ad kem-ǧǧeɣ a tamurt, deg-m ur d-iggri usirem. Ɛemmdeɣ ad iyi-yečč lḥut, wala i temɛict n medden. A yemma, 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 nefka-yawen ṣṣeḥra. Fekt-aɣ cwiṭ si lebḥer. A yemma, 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 ma yella ur d-uɣaleɣ ara, ttxil-m fell-i ṣṣber. A zzɛafer tdeɣ leqlam, yeččur wul-iw yebɣa ad yeṭṭerḍeq. Deg yir afus yeggra-d leɛlam, yeqqel refden-t yimnufaq. Ṭṭrad arumi tecfam, rrɛud rṣaṣ am lebraq. Wigi terram tura d ccifan, di teswiɛt-nni kul wanda isewwaq. Qeblen-ten widak inɣan, alammi yeffeɣ weɛdaw infaq. Yak s lḥudud akk i d-kkan, ad qqren-asen tasarut si ṭṭaq. At Weǧda, yettwaxdeɛ wergaz yeṣfan, ass-a agdud yemsefraq. Aḥric yeffeɣ-it laman, ma d wayeḍ yeggra-d i uṣerfaq. Ṭaq, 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 ṭen, ṭaq, ṭen, ṭaq. Akka si zman aqdim, akka si zman aqdim, Lezzayer leɛmer thenna. Ttekkiḍ-aɣ-d si lebḥer akkin, wigi, a wigi akken-aɣ-d si ṣṣeḥra. Kkren-d warrac di 80, tnaṣlit anda i tedda. Lɛesker di tesdawiyin, ceggɛen-aɣ-d lewḥuc, si mkul tama. Ad nɣuɣud di Tubeṛ akkin, yegrufeɛ-d wegdud merra. D ayen lxuf kfant tufriwin. Ha-tt-an ddimuqratiya. Ma d aselway wexxren-t akkin, ad beddent xemsa di ddula. Ziɣ, a ziɣ ay izim imi ur ttheggin. Nɣan-t wi t-inɣan, ur neẓri wara. Sseɣlin-aɣ deg Rebbi llafɛa, wi ṭṭraman ad ten-iqeddem. Nmut u neḥya ɛliha, tuɣal teqqel fell-asen. Ad sbedden perzidan am akka, nnan-d ittṣdid-iten. Ad tleḥq-d Nna Ṣaliḥa, ad tebbu isteqsayen. Meɛtub d 127 n lmuta ay yemmut win ten-id-ifeḍḥen. Après, kecmen akk lḥukuma, ula d zzuɛama ttserfiqen. Ma d lɛuhda lxamisa, deg 62 i mtafaqen. Ma d nekk, ḥesbeɣ ɛeddan 10, d udmawen kan i ttbeddilen. Tigdi ṭṭlam d lmut, alammi yetti wudem n lemri. Nextar aɣ-yečč lḥut, wala adabu amesbaṭli. Akkin i ugraw d tatut, talwit, leqder d tayri. Tudert mačči kan d lqut, ibnan ɣef tguni d tsusmi. Ɣef temgerḍt tres tefrut, ad tedduḍ tikli n wakli. A tudert d azal ur tettut, lsas-is amenzu d tilelli. Ey, ẓriɣ gar-awen aṭas i d as-yennan d akken Ɛaṭfi yuggad flan, yekkat-iten-id s lemɛani. Nekk sɣur-i briɣ-asen akken llan. Mmuten yergazen, ya ḥesra anda d-nban. Waqila ayen d-nniɣ iɛedda nnig ɛinani. Ad d-uɣaleɣ ɣur-wen tura kunwi. Ɣas akka seg-wen ay d-fruriɣ, wellah ma ḍemɛeɣ ad ay-tcekrem. Kkset tiyita seg-wen ur ččiɣ, kkset amek ur d ay-tcemtem. Ar lḥebs ɣliɣ, nɣiɣ, aṭas n yergazen ay ččiɣ, zewǧeɣ briɣ, mačči d ayen ara d-iniɣ. Annect-a akk yekka-d seg imawen-nwen, yak nekk d gma-twen. Oui, asmi akken i lmit-nwen umi ttɣiziɣ, i ẓriɣ agelzim ad ay-teffrem. Lukan d-iliɣ deg-wen ayen ẓriɣ, aḥeqq Rebbi ad tsetḥim ar berra ad teffɣem. Wellah ur d-ifiɣ wergaz deg-wen ma ur ken-ifiɣ. Ad tḥeqrem agla-nwen, ad tzenzem akal n lejdud-nwen. Azaɣar d yeḥriqen, teggram-d f tɣaltin tettnaɣem. Tajmilt i yergazen-nneɣ f udrar-nneɣ yemmuten, d ṣṣellaḥ i d aɣ-ittɛassan, d yergazen i mazal qqimen. Wama kunwi, anda ssawḍen imenza-nneɣ s nnif-nsen, ad tessawḍem kunwi s lɛar-nwen. Cwi kan mazal irgazen, cwi kan mazal irgazen. Akal n Imaziɣen, akal n Yugurten, akal n Masensen, walit amek i s-txedmem, axaṭer-nni mačči d agla-nwen! Ad ruḥeɣ ad kem-ǧǧeɣ a tamurt, deg-m ur d-iggri usirem. Ɛemmdeɣ ad iyi-yečč lḥut, wala i temɛict n ddel. A yemma, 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 nefka-yawen ṣṣeḥra, fekt-aɣ cwiṭ si lebḥer.